Ban. Oh, pakai ban eh. Tengok tu. Oh, ban. Sebenarnya nanti tu 5 jam kayak nak. Kenapa? Kenapa ni? Mat, mantap. Kenapa ni no? Di mana kenapa? Bukan tu. Eh. Jom tadi. Oh, boleh-boleh bangai kamu. Cuba. Makanan nyoe kalian ingat? Kan lah kerja. Ni deh. Nak ih alih pakai tu. Nak pergi ni kak. Nak pergi tu. Dah salah biar dah apa? Dah. Dah. Mati dah mati apa dengan kata roh dia. Nak tenang roh lepas nak aku. Yang penting nak tenang. Ke mana kami ke mana ke pak? Oh, itu lah company bang. Kau awak lah, kau itu kedai kau lah. Kau tahu itu, ni. Ya. Awak lah masuk ji. Rukok dah kami pak. Oh, rukok. Macam nyaman ka. Udah mau deh. Rukok aja. Kira tu um. Buka pun musibah. Apa pun musibah. Eh, rukok ni ada bangko. Ni bak dia. Manjara. Babi orang dia pingsan. Dra lo. Eh. Enggak. Tak na dekat ini dekat pelara lumo. Talo kita ngaba. Ha, cok. Okey lah. Nyang kena agak itu dia dekat tangga. Cuba cek lagi. Oh, dia. Hai, kau. Oh, no. Bangai. Ha, pelik-pelik bangai. Oh, no. Kiban mai. Cara bang. Mana cara aku punya lu orang pegali karena pedimbak ka tibak tiba dulu. Mungkin nampak woi man. Kan pesan roh baju aku tengki ka tengki boleh. Am pelik-pelik tu bangai. Nah, tu bang buat nah. Nyoe tengah ka ji ubat. Assalamualaikum. Nyoe ada apa ni? Lim Yong ah. Salim mau jawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe ada apa Lim Yong? Okey. Nyoe dah belawi keja, dah sampai ipok dah. Janda dah laku bom tu. Mungkin lagi nyoe. Petai jauh rokok lengan. Satu petai. Tapi puasa.